Doctor Tuliram Ronghang kaningje pon, non tribal mate. Kardom, Karbi Anglong arat kedo-an aphan, pini tethos tame ilitum chingki chethan pon nang pusi bangso alamar video mate selam ponlo. Pini kachethan ponji alamthe abang ke lahenlo. Ilitum a-CEM Bengali atum aphan longle patta mate lease palam aputhak laheihui alam pini an viral lo. Lasi hala kepidamji pu alam aputhak le itum pini bai chethan ponji kali. Seta ilitum non kachethan ponji abang ke ahemphu komatlo Karbi Anglong, lale chethan ponlo nang dei. Lasi nanglitum ta thekdun ong pu mene ajahak atum a-news along ba de kaprek kaprek lo. Nanglitum chipupulo, Karbi Anglong alongle ke Karbi aphan chot kali pu tame ajahak atum chipupu dei. Ante kalang kedo ke ajat monit puchot kali, meso meset pen ta dorapet, pirthe along Arnam kasarjan api-an ke isi adet along lake dorapetlo. Kedo lake dorapet nangpo kadokave ta. Seta ilitum aphan aron nangselam pi dokok. Athe aron ave pusonte lata beleg alam he. Dei, aron pusonte lake non lo me kethek atum sadi lo koson kopi angdeng alongsi aron kedo ma lake. Nangtum si chinipo kelang atumsi. Sitame ilitum non aman ke chethan ponji abang neli abang ke hopan arlo an abang kalilo. Jitu isi adet along pulotangte ilitum edet dokok apchirlo pulotangte, bang atolo tong ili do nangji ma, mate itum atolo si bang do nangji, mate homan si do nangji ma. Laheihui ta chethan pon nang ke. Ison abang ke la jasemet longle alam si ilitum along ke non mat ke patta alam si chethan sailo tidi. Pulote itum Karbi alongle bek sitame longle patta ke kave dopik lang. Kedotang hunde kave si ke-ong lang pusi neli pudamji. La thoi malom kedo atum dokok thai. Seta itum Karbi Anglong pulotangte inglong sa monit ke-ong. Mate inglong si non ke monit ke-ong. Aphrang pen nangnam pulote monit ke non ke inglong si ong munak. Athe thoi ke chiyang idang lo ke dei. Ante halahai alongle along anta patta pinang lang dopik lang. Lake lapu akhai Tuliram Ronghang sir aphan kasorsa dam alam sitame ilitum keduk atum alam ba longle patta chukri un-e atum alam dei, ilitum ke office a-group a-group, a-step a-step a-group dam nangji pu ilitum thekchera thai mane hansi chokha nangpo. Mane to goi goi han ta tangka pinangpo, mane lapu nang beron taman tangka pinangpo, ilitum ke angton tangka pensi pachonanglepo. Athe emethang thekthe akam pulote tangka pensi non ke pasuri nangkok. Lalo. Lasi ajahak atum ke process kachini atum ta do lapen ajahak atum ke ilitum tangka kave pensi patta bai chukri kedetlo. Seta langho ba akhai ke ajakong pipidet aphan choron ve. Seta lato aphan order kipilo, nangtum ta patta chukri noi pini pen ke pute dei. Latum ke elom lom ta chok. Mane la para jak ding nangne itum ason ningkan ningkan. Ili ke iphi iphu akai pen itum ke dak si kedolo. Sitame itum ke kilu bok kepaphirho akhai apotsi patta abang ke sorkar pen kipitang atum ke longlo lapen apunji methang atum ke longlo. Seta sorkar along ta aron kachini un-e lapen kehelat un apor kave atum ke kelongle lapen hala punji kave atum sitame longledet ti. Anke itum dopik lang lason patta kave. Pulote ba akhai ke halahai Bengali atum pute dei, alanglitum ke belek belek adim pen ta alangtum amonit doji, tangka dak pen ave ta belek pen nang transfer thai do ba nangpachon thai do. Seta itum ke avelo, konat pen nangpachonji pulote, jongsi East asor, West Karbi Anglong adon do pute, ba purial dote pu West pen nangpachonpo, ba pu East asor tame hapu pachonpo, mate Dima Hasao asor dote lapu ladak tebok terai pu manchot. Konane akaprek pen ke tangka nang-send thai pu itum ke avelo, laso apot ihin pen ke lahai pen ta itum ke longle patta dam kachukuri abang sumung krunglo. Lasi lahenlo, ini ke niki pura pu abang ke kedo kedo rapet ite ma seta hedi, la isi a-district along tame halatum hedi mane ajat akhai noi mane itum along sinai dunlo pusi alanglitum ke itum pen apar ke ne mane itum pen itum aphan nangperup pi un-elo alam aron bek abang ke. Itum kopima kapinkhat pon ba itum kopisi aron kapasuli ma halahai atum ke laso ateng si nangsuli dun nangpo. Jongsi pisa sidet pote Nagaon district kedo atum punon, de Sonapur along district along kedo atum punon, Karbi do pa pu, Assam arlo do ta he. Seta ilitum lapu ining hang like longlelo, halatum kopima kasuli ha so thek si klem nangkok mati. Thek lason athak si Karbi Anglong arlo jat akhei le do pusitame Karbi atum kopisi kepasuli ma, Karbi Council atum la Council kachari atum ba Karbi akhei atum kopisi keklem ma, halason ateng pensi dak ke, mane aron vek abang ke lasonsi hatum nangkroi nangpo. Mane ining hang pute CM arpu ta pasun tuk un, ining hang pute parpukrak un pu lahai ke halatum along ke arai ta avelo kaningje ke. Lalo, lasi power, mane jakong ahormu abang ilitum ingduk bom asonji, lahai jakong ahormu ke lalo, lo ajakong abang lake, itum an kecho pen ajakong abang adi, jasemet la council ajakong tangrak ni. Lalo putangte bang akhei atum nangchuvin-ilo. Lason akesung itum non tong do chot ma, kalilo lake lifetime lo pathirthedet, non pen jongsi lang pamemedet, ingsi ringchap pamemedet, aron atang pen klem pamemedet pute lake, ilitum kevang ilang iphrang o bisi, lahai abang ke chetong pon bompo, lasi. Chiningrilo kadokave Karbi Anglong arat kethe kere, keding atum aphan, non KSA atum chesong bom. Alangtum sitame choro-re un-e ason tin asai along, alangtum mane keklem kedam itum ta akhei atum kopisi itum aphan nangkebi ma, koson akesung si nangkepi ma jo lahai hui angdeng lo ason tin ma cherap lulap. Lalo. Lasi nanglitum tame KSA atum aphan nahok chetong lok tame manpeng pitu, Karbi Anglong arat kedo-an atum tame rong group atum tame, jongsi joike pulote chetong pilok pelak ke sai joi joi aphan kepidun me alanglitum. Komane sung dadama abang bede pu alam kali, alangtum kesung Karbi, Karbi si kesung lo pute alanglitum jong hele helo ta dam vekji lapen jong hele tangka poisa dhuri sitame alangtum pale vekji. Lasi, anke ili tame lason athak si cherap titun bom ni, det khei pirthe along ke ajat ta akhei si kachinghon. Ili monit puchot kali dei lake, kepang bardam pu alam kali, ilitum langnon, nang habit riap mate forest along kedo api an atum tame, api kelurui pute ma. De, haladak example thero ta doji, lapen chiyok ta doji, bed along ta doji, ingnar ta doji, haladak isi ariap along pute doji. Seta latum kedo belek, belek, belek si doji. Kopi pulo pute isi akhei atum ta, isi api ben, api jongsi belek pute, halatum chelang rap kethekthelo. Ahut adak pen lapu chelem pasai pisi doji minister eni, mane permanent ke alangtum chelang rap kethekthe. Thik ilitum monit aphan anta Arnam atum lasonsi nangpinchonglo. Ilitum aphanta ikhei, ilam, ijati, ikur, kachi-en, kachido anta thakvet vetlo. Akhei tin aphanta aron atang na thik pamelo. Thik lason athak si sorkar kachari atum sitame akhei tin aphan tame kosonsi adet kacherai aphan ma abang ke aron belek belek si lamdetlo. Bang aphrang pen kethek lapen ako pen aron atang kachinidun atum, Arnam aron, Arleng aron kethek atum, de British soda din kai pen an tame lasonsi thak pon bomlo. Lata keklem si monit jot, British amonit aphan non, ajat amonit aphan non sitame akamatha ahormu abang ke Arnam si pidun bomlo. Ajat akhei tame pirthe along reng-et nangji pu aphansi. Lasi non itum aphan tame ladak ke itum a-CM aphan parukrak un pangni dun ta un pabai ke ningje dani pulo, itum ta jasemet rong atum ta phere mimilo, mane latum ta la-an power dolo, itum along sitame jakong horang la-an dolo. Alam abang ke hedi. Lasi nanglitum pen comments pachini tha koson ma. Bengali atum aphan patta pitong me ma, heno ma lake nangtum comments along le pachini noi. Lapen jongsi kechokche kelele along an abang ke thek reset atum abang ke lake direct ni kachethan si melo. Lapen ilitum kadokave sitame ajat asai along tame kachesong punon, ajat punon ilitum kecherapdun nangji, pu party, pu party pu alam kali, jongsi bang akhei pen pini, jongsi pini pina alam chipu dokok pote KSA than chuton block ke kan tani, ilitum rat atum tame kachetudun nang kenangsot, athema alanglitum KSA tame lapu-an Arleng amuluk kedopik kali, itum rat pensi ahok or ajakong pidun nangji. Athe ison son akesung le pirthe along doji kali, prekjek prekjek akesung si aphrang along ke lapu ning hong renji apotsi ason tin asai tin tame itum rat pen kachetudun nang ta akenangsot. Lasi neli video abang pading o-elo sitame non ne kepajutsi kethan ponji abang ke lahenlo. Nanglitum bang akhei along longle kabondok lapen longle kejor list kipi lahui abang ke chirip pik nangji. Athe nanglitum jongsi jortanglo alongle ba bondok pitanglo ba lease pitanglo pote hedi ba hala lease kipi alam si pupo dei. Bondok kipi alam hedi. Anke jongsi pitanglo pote abangke kacherai detji an aphan kamatha dodo. Ili sung pechet pechat ahut tangka nangpi pechom pecham, nangkelongle pedet pedet ahut tangka nangpi pechom pecham, lahai hisap lapu nang la-an apreng do pukok tahai. Lata ison. Lapen hala jordet titi atum aphan abang ta chitsak piklo. Hala jordet abang nangli poisa kelonglo pote ma nangli kesung arnisi aphan le jordetpo seta halaso longle jordet pen chiri isi along bang ko-an amonit lo bang chepayang chini ma. Bang akhai ke i ahem ke ihum vet kim chokpo arlo si arum padupik bong ke hadak si chethak rai ti. Itum ason hemprek ma ahum belek bek ding pe abang ke. Arlo si arum chethak chon vet ti. Yo lason anta abang ke penan chepayang thek. Lasi kechan lapen kedo apulusi abang dopik bang akhai ke. Lasi ilitum longle ta kejor lapen bondok kipi hidi longle non, bhiti longle non, bari longle non, ilitum methang Karbi do apot mo nangchelang piyo pupu Karbi alam yang chingki non, Karbi atum ta ajahak atum tangka poisa do, lason atum aphan nangtum bondok pipi non ke bar jor jor non, ajas tame methang amonit angpo mo kesung tame joi chuke po. Lam seta hala atum along ke jor tangte nangli mo aphi ke avelo. Lason longle longle titi nangphan jirpo nangcheman choi, jirpo nangcheman choi. Seta ba ari teng ni longle lo pini pen ke pote alangtum power belek lo. Lalo, lasi neli kejut si lo, laso alam abang ke, pini ave, pa pini abang ke la-ansi neli thanpon thekchotpo, labangso alam abang ke, kadokave Karbi Anglong arat do-an tame longle alam aputhak abang ke lahenlo kejor. Lease kipi laheihui abang, chere pini bang akhai aphan kalite mo ilitum methang asu asu akai pirthe along dodun thai daji. Kardom.